Эфирге кетим чаха. Сюбир и те, кто не мутнен, сахабитиранулхтахтаргар Магнайгы чахыгар республикатағы бастыкы нөмірдәғ балыға дерматолог, косметолог бұраға Петр Михайлович Горохов ылжыттыр. Онтан салғы икес чахыгар республикатағы икес нөмірдәғ балыға соғал көмен оңырыр кин травматология, ортопедия салатын себедесея Анатолий Николаевич Комиссаров ылжыттыған. Ол күрдік білеген беге беребеден сағылық қайын, ол күрдік мен бастыкы ылжытым Петр Михайлович Горохов. Үте күннен фетті Кайен блигин биги офсенен косметология дуэнен кепсетиях пет ки кайдах ханнык багарар сагарар ки тен даганы жактартан даганы тутулуго кайдах бейдин себеретин үшүгөй турктах боларгар тух офсенен кремнери тух процедуралары оңорун себин блигин Петр Михайлович кепсияга. Ага, кие касаатын офсенен бейдин көрүнөн саалыктай бу анал анал мыйлана небетер пенканан бу тониктарынан туттан кремдарынан туттан. Кей оттан арас тип кожа ден бар болар, ол типтан тутулуктах. Касаатын дене бетер боллагына уже с подросткового возраста биле акнавы дейін тағыстығына уже ағылынан уже бәбетін ухаживайдан керен барықтақ бұд. Ол по типу кожа қайыр боллаққа барларын кені арас-арас болар. Оны ке хорық кені, кехе кені қатар, көрар, хорықтыр кені бұл сыйлақ, арылақ болар, оны түн комбинированы денеме бар. Оны күдіктет арастақ бұд кожыға сухой, комбинированный, нормальный кожа ден, оны жирный кожа ден. Олы ме барда арас-арас болар. Ухаживание да. Он түн бастанча сыйлақ, арылақ, жирный кожа тен салыққа. Так, жирный кожа вытен, а мы оттан проблемной кожа болар. Это мне, конечно, плюс тардах пэта. Жирная кожа ухода ден, а мы главное, бастатан туран оттан поэтапно капсир болар, да? Бастатан туран умывание, кюнай гунухтах, кюнге иките, обязательно, потому что были жир бит поверхность, когда катурар боллага ди, она постоянно суя хачахтах бит. Она гунарыгар боллагана гели тоттоғын хэп, гели для омывания, пенки, скрабы тоттоғын хэп, жирный тохтары тоттоват. Молочколары екен кайын тоттоват, потому что наоборот кухағының ұруғын сәп. Біле масла енден бар. Масла енден на основе масел еген олық көңілемет жирный кожаға наоборот кухағының ұрыр. Ол тағанан тоник тоттават обязательно. Это тоқ бұтын кислотность кожи ден бәбіт флоралақ болуға де кожа бұд. Он тұтын нормализуйду бұд. Тонизируем кожу, лосьоны. Лосьоны боллығына желательный спиртогох составы гара. Он тут эмихаир были выравнивать, тох потом нормализует работу сальных желез. Сыбытын ен ол таққарын арина мырдан берер. Одна увлажняющий крема. Питательный инден лохка күнлемет индиктерге. Күндірі увлажняющий. Увлажняющий крема на основе гиалуроновой кислоты тут тоғын хэп. Эмир кожа бұтын амната хатчах бұтын надо. Он там бұл рухтар хайылдар де холы бұрабы сылақ, арылақ, середяқ жанырде. Хим бір жа бұл сылақ, арылақ болар, ол хен мен бұл кремнен мәппіне. Кремнен ұқтақ бұл не ханылар. Ол чоғына сыға. Ол сыға, ага. Ота питательный ден көте күңілімет. Эти питательные крема дендер хэп. Онтон увлажняющий бағалысты. Онтон салғы жаатын типыдығар керебет сухой кожа. Ага, сухой кожа. Урар хатар. Сухой кожа бөттен хам ето чувствительный кожа болар. Олы ветер ұқтымныйғы ғласқа постоянно маңны кытара хатчарыгын. Хорох перемега маннык каткагырыгы деген сеп, шылушыйскынығы деген хэп. Олеген постоянное он нами увлажнение, плюс питание. Сунар бүттен боллағына, это легкие били маннык пенкеген можна, хамнаға соғыстары. Молочко для умывания, барта хамнатар күрдіккіна. Так, кремнар бүттен әттем. Олтағанан, вот эти арылар бүттен әпіп бітті, масла. Он тұбытын бартын тұттуық бұтын әп.
маскалар биттен боллагына уже питательный болалар. Гиалуроновая кислота ира болбака уже там маска. Спектр, маска. А ну маска на холбрах неделя хасту тут топен хави. Неделяга в среднем 2-3 раза ча. Кунай болбатах. Ага, мне по типу кожи жирной кожа в основном ал. Просто гам на тех потенгеб, он на основном были тут вот глиновый основанна. То кабалана при тонкой коже, сухой коже, кай вот уже гам на тар питательный крем на. Надеюсь, как это мы столько хеб. Блин, аль бахпай выбор бар, конечно, тканевые маски раз. Ага. Он тон бухло бра мин кожам тирим хе, сирим тирите. Курбатта хаппаттаны, оларын хорор, эхорор курар хатар. Хорор боллағаны, сыйлақ, арылақ боллағаны, бұл комбинированный дем болы? Комбинированный дем боллағына, бігеға, ота барыстойды көйді атаққа жирный өттеті боллағына тезона дем болар. Ол бетер маннык, сүйіспіт, маннык, сүйіспіт, мұнны бұд подбородық бұд сыйланыр. Ол хорох часпып боллағына куроғын Бұл едесі кенетті. Онны боллағына уже комбинированный әме уход болар. Ол әме дағаны біле стояне кожы үші бол бұтын әптінен, уже там два типа косметика лыққына да болар. То есть, манна питайдыр, увлажняйдыр боллақ бұтын, манна наоборот күрді бұт деп күрдің. Онтын бұл нормальный ден, үшігей кожаға қайтып болады? Нормальный кожаға боллағына хем бір питания нада нормальный кожалы ақпын ден бара мәні бірған кәсіп әппет, туыды күні ұқты ақпын ден бол батақ, хем бір увлажняйды жақты ақпыт. Солнцезащитными кремами всегда пользоваться надо. Хем бір маскалары де увлажняющий дары им бардан хай тут тухтах под эту неделю хай китайген. Хунар бы тыкаремия легкие пенки, гели для умывания, нагаблиманных скраб тыган, катар дэгэн хатава каттан скраб, нан тут тухка хэп неделю хай бит дэгэн. Он там бу скраб кайдах бу сирэгге кунгилленэри? Скраб боллағына беге кожа бұтығар, боллағына кожа бұт постоянна маннык обновляйся гына тұрар. Онна хэм бір өлбет клетка бұт бәді білі маннык үрі-түрдігер маннык қайы тұрар. Наслаевайся гынар. Он тұвытын удаляй дары бұт бігеті скрабына нейін тұтта бұт. Но барларығар көңілленер ден бол батақ. Например, чувствительный кожа скрабына нейін тұтты бап бұт. Аллергиялын ден бол батақ, ол тұспа тұқ. А именно бір чувствительный боллағы кожа бұт и так тонкай, он бігесі қайы бұт. Утанчайдан бері бит. Онны кеме кохаған. Жирной кожаға, например, тут тоқ бұтын хэп неделяға биттек кеті. Но әме тоқтақ бабулақ то, что баспаленный элементы ем бар боллағына онныққа тұтты баппыт. Брышек ем бар боллағына тұтты баппыт. Төптөрдің тұтты баппыт. Тұтты баппыт, аха, потому что бігі білеген оны біле қаян алын кәхіммет үсі керкелерін қаян үсі қоғаның рух бұтын хэп. Начидин бардым хадара мен бем булана комбинированный ди кожа хэв комбинированный дивин онна хадара скрабы төгөнөн албакта туттан хачонун үчөй диган иретим онук бол батак онук бол батак аха антон була хулабра кыгын сайын бу кыгын эм бир ки теритер бу сыята албакта хсар ди хулабра төгөд аны курарга хатарга курар хатар ки сирейдак бол бүтүнүн онук хулабра сааттан күнүттен жыл кемиттен Тух уратлағай? Аттан, офсайынан бияға херігер тух бұт наға сухой де, алғымыд. То есть, күхім береметігер тұпыстымныттан атапетеліне деға кереммейд, қаямыд, кожа бұт хембер стресс бағытыналар. Онына даже маннық жирный кожалақ жынлар, онның периодқа қайықтарын әп, кожалар қатығын еген әп. Олі хембейіне болі ата климат бұт онның. Сайын күхін әттігер ұқуат өттің көрдіққа, например, хайын әттігер бігеттері пейлінлері, кислотный пейлінлер балылар, ол боллағыны білі әме кожа бұтын сейлер, қайылар, энзимный пейлін, кете скрабы, еңіктері сайын әттігер мәні тұтты оқтақ бұд. Потому что біге сақалар, хембер фототип бұд, ары білі ультрафиолет чувствительный, ос кета третий фототип еген хэп, ол хембер защитный слой бұтын ылан кәбі хэбіт. Ал сайын мұт қылғасқа қаябыдығыр ол күн бүтік бұтығар
таққан келебет. Оны скраптана защита тағуық. Онты бұд пигментация болан қалыр. Пигментация болар, плюс фотостарение ден термин бар. Ол күнтен біле көші түргенек күджір. Олеген санса защитный кремін нырнырынан спыф еңденнен сайын әттөөр постоянна тұттағы тақпыт. Ондан бұ, өте сонсы защитный ден күнтен қарыстанар кремнер бағалар де. Оны тәлдер де күгіндағаны сайын дағын олық, қанық бағарар жылкемер, хен бір тұттағы тен әтәлдер де. Ата пиеға көммет онның айлағы активный бол батақ. Олеген күгін, ата күгін бітәйінде Син бір күн көрер жылын кемер тұту ханады. Ага. Күгінет түгір чисто увлажняющий крема, оттан ол нормальный жирный кожалар таққа. Аны кремытын күгінет түгір ете таққар боллық тағы таққар бол бұтық бұтна, где-то полчаса, час ең барына кремді нех тақ бұт. Ұлғыттан аны кремдінен баран тағы ой бап бұт. Ондан саттан баран тағы жатаққа өкіттік болуға де. Әмбер термическай тоқығын болар. Еті күгін өттігер? Күгін өттігер, аха. Онтан бұл салғым үйтіғын барын қолы бір бұл, жа самай проблемнай күхалғалар тұғынан кесте қағап. Пүрішік, қара точка, бұл пүрішіктар соллар әгенде, шырамынар әген тұстарынан. Оны қолы бір пүрішіктар кей қайдақ соғы ұңыр отықтағай. Пришектары ден, атан угревая болезнь ден болар, эти олыс проблемный гыры, это уже гыры диагноз болар болады. Олата уже подростковый пубертатный период бұдыттан ағалан, он тубыт сағаланыр. Оны болуына соққынырға, конечно, әлбақ беремен ады, әлбақ усилиян ады. Қолы бұрын бастан болуына маңық тілдер деген бір, Оғы бұл подростковай сағығыр, 14-тірттен еген сағылан құлыры күз тақтық тақан барар де, оның бір бұрасқа көрдірін ады бастан? Обязательно бұрасқа көрдірін ады. Например, по статистике көрдіққа, бір тоқпыт бұл әдер үгірвой болезіне қоғылырдың үрбері бұрығын обращаются. Онына бары самолечениенің қайылыр, жарықтан алыр, антылары мек ұғаған. Күндік үрәтшілер бейт, істәтшілер бейт, бігі білген рекламаға тұқтық бұд салғық кепсет еқпеді. Күнді сұғап түсірін ұлықтықтыры, егі тәтім чаға, чәген бір етін көрелер оғыт, қас неделіқсін бәтін саға. Болар ол күрдік бүгін білеген бігі кәпісті олар бұд, косметология тематығар, дерматолог, косметолог, республика тағы бастық нөмірдәк балыға бұрағын күтті, Петр Михайлович Горуховтын. Бігі әриен кәлілер тағары бұд. Здравствуйте. Бүтүү күннен. Бұл үші бай бері болу тұрады бет. Оны интерегер кебін ете ол бұра білген анығы ұяға кәрің ардар терейлерін ағары көрінер болмалар деді. Кәрің ардары ол бата қастағы жонлар, әр жонлар әмейе. Оны ете білген анығы қарейткай ол бұра ете этабынан тұттылылар косметиканы интерегер келерді. Ете бастан ол бұра гидрофилінай арынан. Онтан тонарынан, әпенканынан тонарынан енде қатты айтабынан тұттылар. Еті түхі тұғалағы дені айтарғына бұн, елі маркетингағай тоқты болу бұра. Түхі көжілісті ағай. Онына бұ кәлін олары ол қанны өрімді тоқы өріқті ағай осыны. Мақтал болуқтың әндері Петр Михайлович бастанды бәйін түскінен қаны үйрі, қаны үйрі мүккен қасылы ләбіккен кәпсе. Аты бәйін манна мединституты бідәр бейдім, Хақайренгенін, СВФУ, интернатура аспадым, манна врач-дерматовенеролог ден, онна первичка по косметологии, по переквалификации ден Москваға үйрі мүйдім. 14 сылақтан бұрасты үйтсеуін. Косметолог тұғыджарым 16 аллақтан, но тетсіл бол бұды өте. Әте корейске косметика дүйір болақатына, аттан хембер барлығыр ұлығыттағына бұту халыр ден баран атылан кәспетті. Хембер бәғіт тип кожығын бартын бәғіт білеқытын нада, олеген ябывам посоветовал, бастан біразқа консультациялына нейін баран бірді үнік косметикалары ұларыға. К
косметологка. Косметологтан сүбе алам барангыт, ол кэнтэн бидде жа. Қандык эхэха косметика, крем сөп түбэхэрін билен барангыт бидде, мағағынға барықар. Беге тілепеумедің сана табыт, ағасы пербит тілепеуіне 32-00-616, 32-11-616 ден нөмірдерге эхэгер ең кәлінгет ұйтыгытын бере қатын сөп. Беге бұ пырышықтар тұстарынан кәпістелер бұтте, салғаққа. А то подростоктор там галан он ног хурбера брахен кадриналлер, олиен обязательно так кадринахатехтарен надо гембир, рохтар аллар дана бу подростоктор так понагачар, он ахан калар дианаллар, он ног еме болбатах гембир последствия им богатам калларар. Шрам. Ага, гембиру кривой болезнь от там хроническая яры кожная ярылар кирсер. Олиен бегенине утудох бутун хеп, то есть период ремиссии келлерях бутин хеп. Олеген хембир көддерін өқтерін нада, анырек әлбағын анализ тұттар еққын нада. Анализтері тұқтыра барта басқа оғын көвітіға бартын тұталылар. Потому что рухтар кеннері әнне көтеллар, көтеллар, прешіктен ауын ден, рухтар кеннері келешейін болан қалар. Ой, Оказывается, оның болан қалар, олеген обязательно анализ ең бартын тұттар еққын нада. Демодекостен ғыры бар. Ол ғыры клешевой әменник тоқ паражайдан, әнек өкіревой ұйтыр. Антон бу қолбұрытын мен қайба қанды әметке хеп, қолбұра нағаны прышықтан мәт хеп, сірегер ол бұтақсы бат отын бидден біт ағайық 200 туға тағыстаған, оны қайда кінарай? Аттан хембер біраз кен көддірінен, аттан хембер бәсім әлечейінен ғана қайаба қадыры күрбаққа, дейға бәбіт үкбаққа, хембер атты консультацияланы ұқпытын адам әнаға хембер оның тақыбап болуға дейді робай кейіға. Он тут барда хембир испититтен, тохтан бара турар, карбональный сбой болуғын хэп. Оттан чөшелерген основном оннык болар де. Аспытыттан тулуқтағы испит ханнары проблема лағын болуғын оннык барда оннык тақсан кәлі турар. Тох бар испитігер болу турар, барда харай бұдігер көстер. Сөйіп, онтан ұчағына, туғы қандық астыра ғығы жақын адын, еқолдарым анық тілерді бұ мүлчіной астан хорық жоңы таққар, хорық сұрыққа, бұ бұрдық ағыттан, хорыққа үйт астан тақсар. Ата, онтан өкені, ұжы онық үріға онық диетаны тұтуғықта ақпыт, әбізәділіне ол бастығы тұқпып болар. Диета өт тем болығына, ну, жырная нельзя, острая, сладкая, мучное, молочные продукты. Отчаянно туга говорит. Анрик альбахатан тох варблинги ягатан даже еду вунан когда ханрик даже целый миньон рокка. Альтернатива альбах. Чекинен. Астан боллана ол жирный иген тох поп боллана жирный сладкий иген аспо едах петна углеводы. Альбах углевод тахате торты пирожные иген едах петна. Он тут из петигер кирен были активный выброс глюкозы баран инсулин мут каян гормональный тох бутын көтоған сала бұтын біле сәліне железа бұтын наға күйіске өлелетір. Отчағын он тұвыд заку барывайсе гынар, онның бір пырышы күйіскүр. Олар толық ескеттен барар бұл әде? Ескеттен барар. Онтың бұл пигментіні бәтінлерден балдар де? Бұл тұғының кепсенді? Аты те пигментіні бәтіні ден болығына. Ата әппетім көттігіме, әте сайын әттігер қайыр, ультрафиолеттан өскер олады күнттен, или активна наға білі тоққайын әйтер жаннар балар, сәләрі кәген, даже косметологический процедураны ұмыттырон бараннар, рекомендация соблюдайды аваққа сәләрі кәйтер, күнге әйтер, онны кеген тоққа пигменты бәтінлер таққалар. Құрықтар генера даже после травмы әген білі күнге әйтер қайыр. Олегенцем со защитной нантуттар будет обязательный конкурарин болғаны. Онтан қолыбыра жабу пигментный бәйтнелерім таққан қабы болықтырына. Қайдақ кіна бұны? Атан бәйтті өзеттен, конечно, арас процедура әлбәқ білген косметология берерге тұрпад. Қолыбыра? Қандық процедуралар қалды? Отбеливающий мезотерапия балалар на основе кислот, химические пилинги срединные, уже были 9 ер тұттар болбақы, уже балы яған ғолыр тұқтар, лазерные шлифовки, удаление лазером пигмента, арас процедура тұқтар болыр. Онтын қолыбыра рай жабымын жүгізгеге қазбейді кейкен келбі бұлай дейді, ра ғулыстар, ра дәревіне ағатыр жондыр. Бұл мандық қолыбыра өскөйдің тақсығы болығаны кейіп әйті соқ күнін өпті әбетір бұл әйге косметологтар рекомендерінің кейі туғанын өпті. Ата постоянны эти уходовай дәремне балалар, кремнар, отбеливающийдерден. Кенлер болуғана әме на основе кислот болалар. Антуудын әме хайын әттігер ұлывыттағаны
например, хайым пигментный петакаллар болла, адвеснышкалар бот, оно тоднарбот лулар даганы эти отбеливающие кремнарынан, хунар гельдернан, ин туттан кирам вараллар активно, он тут наоборот усугубляют, они защиту еще снимают. Чоно он тут сөберген караран кирам барар, солатан кирам барар ягнеп. Олин сайын эттюгар хамай бастыгы жылы вот чисто защитара. Самое лучшее. Күндан қарыстыр керем. Онтан бұл обыра прыщиктан опсайнан хеке сирейгер бұшыра мен қалын хүппілләді. Қалыра. Олыны қайдақ әмдегеді? Қайдақ соғын ұрғады? Сен бір білден тұрыр кеге бұл жияғыларын бәйті соғын ұрғады? Аста основной олтоқ бұллағына әмек ғынар әттөте өрің ұрғады, оның процедуралары атпост ақны ден болар. Антыбып болуына... Күн көрбәтігер де? Күн көрбәтігер, потому что основной білі оңырар процедуралар бұл партотравмирующий дар. Ол жалаға. Ол әттігер ұлғанны тұттар тұқпыт, это лазерная шлифовка, ол ата кожа бұдан білі ғурани әбіт байтапна поверхностна. Химические пилинги, ол бүгі қараттан хембер, конечно, уколлар бұтын әмен ұрабуд, плазмолифтин, бәбетші плазма бұтын уколлан, қаян, коллаген өскетен, восстанавливайтан. Соқ ғыны қағып. Ол әме үлі болар, атта бидді кәлібіт таңы ұлывыт бір процедураға, қастығыл олың ұлывыт бостақны ұлывыт та қоққынан кәсіп бір, барда байтапны үрің ұлылар процедуралар. Қас құлыбыра, бұ А так как на этой горе успеешь до кабирует, надо устроить максимум, где-то на руках, а потом глазерная шлифовка на вен. Ой, кота, кота, кота. Ой, кота, кота. Олбы гигар были уколлар бытын, доктор бытын на руках потом. Антон, будь доктор на этих марам, холовра. Кие варта бу бейтин таскрунгнен хөбүлүр баба булади. Кимера тугара, кимера характер аз, кимера муннун хөбүлөбөт, кимера уохун сөбүлөбөт. Аны олунук тохт олунук холовра хеге силикон силикон дем оларды тохтем оларды. Уоска холовра бу угалларды уколлуларды олтунан кепсеңдө. Уоска уколлулар деген эти боллагына гиалуроновая кислота дем болар. Гиалуроновая кислота бе организм мутыгар бар, утыгар бар. Ол беге уколлур гиалуроновая кислота ауыт біле определенная связьтах болар. В виде геля. Гель курдук болар, структура та, как жидкий имплант болар. Полностью биодеградируемый, ол атаса біле тух бұтынгытта организм мүгінгытта хэпті бәр. Ол уколлулар айттатам біліңе... Онда қолыбыра маңық тен бәрде. Қолыбыра бұл білген әдерін жын қолына, онда сағарым бұрынғын олы инерастан форматын еліртін сөптен. Маңық тен болып атақ. Ата ұлырут, конечно, ол синтетикалар, синтетический препараттар ең қолылылар еді. Но наға ұрытта болып атар, да недавних пор. Даже мен өлі әлем бастан ағалыр бар, оныңықтар балылар еді көңілленер еді әресі ердінен. Білген ұша көңілленмәд, олымтылар бұтса, конечно, түнгтен баралар еді. Түнгтен баралар еді. Чоғына білген олымтылар. Білгенгелер болығынан, например, гиалуроновая кислота ауы деген бір сыл ғыджар, бір сыл ғыджан баран, себәйін өйтерін бәді бұвадейскінен қалар. Ол синтетический дер болығына бәлер мәнік туралы. Турбутнан тұралылар. Турбутнан тұралылар. Онтан, қолырақ қаз бидді кияға бұ қара точкалар ден бәлірді, бұ тоқтан тақсары оны қайдақ кейсі оқпынан әбі? Эте боллағына, әме жи ол сәліне жылызабы дөлет әте, нағал бақ біле салы тағарым боллағына закупыры вайсе гынар, онына боллағына акисления ұйдар. Ол салы бұд, онына біле амертвеши клетка бұд бұқылан акисления барар, он тұвыт әте қара үңнінір. Клеткаларға ұрлық сөңген қалар күрді, кейрен қалар. Ұрық жанлар оны кер-кер бетеген дегенділдар, әді кер болып атақы десалы бұд әкесілене барын бәдіне қара болар. Қара точкалар бұл болағына, әті болағынан открытый комедон әден болар. Оны қайдақ соқ күні қой? Соқ күні арға деген, ата косметология өттінен ең, например, чистқаға ген әжі кварталіна әдеққа әп, олады үсейгі беттеген, күгінеттігер пейлінген можны сделать. Постоянно нык расты ғыртақ бұтына, например, беге ол біле расширайсы көміт боралар бұт, күтчан кейін әмаралар, нагрузкалар ғытқыра болан. Чоғыны күннеті хуны әдеққанада, расты әдеққанада тұн, чоғыны қара тошкалар тұн хоқ болар болады. Онтан маңық тен бәрде, қолыбыра бастан суынарғыр, сыла суынан суынықтақын, онтан суынарын бүтерін сағана түңгі мұнан суынықтақын. Тоғы етір сыла су, отын мен қандарын дейін ақпыды, сыла су кеге тіретін, кесерейін тіретін арияр, түңгі мұн сабар ден. Тем болбатақ. Тем болбатақ. Сонар бұдығар, хембер атан комнатнай температура выбирайды атықтақ. Наға тұмның да болбатақ, наға сыласы да болбатақ.
Ага. А что он олгам яти? Сумея. А то на крашере айдир хайир, но... Улахана рола анья бат. Улахана рола анья бат. Это... А то бігіле лірбітерін тут табудамнук немалара. Раз тирбітегарігін, но домашніх условіях это... Антон бу холобра хеги косметологияга бу сирей растаныты демарди чистка лица ден. Итине кие кас төхө кем болу оңыз тоқтай, оңыз тоқтай. Атал үсігі биддеген оңыз тұрдығына это нормально. Үсігі биддеген. Но, конечно, типа кожи тоже зависит. Күндіз тәчілер бид, көрәчілер бид. Бүгін бияқан хаш ведік сүрдәғын тірейхіне дек республикадағы бастықын өмірдәғ балығы дерматолог, косметолог бұраға Петр Горохов ғылжыттан асты. Петр яқа үліғар сөйтегілері көрсе қадері дейбіт. Күндіз тәчілер бид, көрәчілер бид. Арағымың сотору 2 час бұдығыр керек бид. Күндіз қабыт сүрін олықты оқтыра чеген беріне тәтім чағын әге көрі істелар оғыт салғы білеген беге. Республикадағы 2 нөмірдәғ балыға сухал көмені оңырыр. Кейін травматология ортопедия салатын себедісея Анатолий Николаевич Комиссаров беға үлжітті кәлі өте өкініне. Өте өкінінен. Әлер Анатолий Николаевич, кепсетивден сағалы қайын біліңе кемге бұ пандемия кемігер әге салағы ортопедия травматология салаты қайдық үлелі хиджарай оның өпсайынан бұ әге үлеғат туғынан. Ағызды. Күнді ара жесті әтшілдер, телевизор көрі әтшілдер, әген ұл бүгінгі күнінен барығытын әлі Слаш ще й байкін був бут, карту я дігнав, карту спитав, ось сезони, який ми цього не мере. А то біг травматологія, ортопедія, відділення та дін, чисто галу бут, бо і китинча алтагалтан. Олі не варта бір відділення, це травматологія, воно планова служба ортопедії. Сьогодні на них біг він бісу був по лохтах, республіканська і кишні вердах болигала. Вілялі хамсу гіджавит, Бастан хилбевескуй канага хаджуттара. Онтон бу исуллаата отут койка онот буттара, потому что это ухтар. Эпиляциялер. Та эльбах эпиляциян оруа канада болла. Джон хэрге келен кирен түргенник реабилитация болуларын нада тыгар. Отут койка нахамараннар. Онтон бу мусустартан эти ковиднан хевестян савуллан калуппыт. Плановое отделение генхавлута полностью только травматология отделение это экстренные травманы көрен сугалкамене сугалкамене оруна хакелбите бу бүгүнгүттен бу бага хапир бастык алтынны бир күнүттен де хаглаты бут би баба үлөтүн хаглаты бут бастык рыптын келдер дүт бүгүнө пресин ордут энди протез Өттіккені тазы бедеріні сустав әдіні паратығын түйірақ бүтшігейш, біреген тұруға бір палата тұрғыдар. Ол ата бұттың ұрқу күрдік үләғатын салған әрәғат? Ұрқу күрдік үләғатын салған әрәғатын білеген пака 15 койканы асты бұд. Ол 15 койкаға келдер әмметті білеген ағыламыт бұсызлағы туу берелдер бұсызға кувота ден берелдер. Ол куваталар бұтың барытын. Почти хлангара кетехиннере мрамбатты билеген түрген холстук туттан қаттан үлелен. Жомбутын ол кувотаға хұрулла хаджар. 200 чага кейбетен операциялы яқтайық біт. Аңа юлгадылы. Ол аты ол бұ, ол бидді күнге ағын күрдіға бидді кейб күрдіға бітті? Тон хуғақ бұлла, білеген үрі үсірай күрді қалла ади. Иккили юстюк ихне операциялы дақ бүтінде че юстбеуғын икки юст операциялы оруқ бүтін сөп. Онын тұлғы ос. Онтын білеген офсайнан бұ сақа сірігер сүйе қырылағы жон харалдақты. Онынтын қайдақ бұл үріні кей сәреттен сөбі офсайнан кей сағаран істаған айын бір сүйеғы ұңуға мүлтәне әр болды әде. Білеген беге бұ сақабы тергер білден тұрар климат бұт күтанақ, күміт көрір ағаяқ. Татуқ бауылда, конечно, әті сүйеқ үрігіті сұлттан сұл ұлады негер. Беге қолығыра тұқтен республиканскай балығыға 2 түгінші ғылттан регистр оңыры бұт. Барытын кәленнер кемелі кәлен қолығыра үрігақ кәлен
бияқа суруттарын кейлен консультациялан бастанута имбеликке тақстан онтон фонд састырақванияның білімнінен қатшытын төлөөннер операсияленер бұлдады. Олен екі түгінші Аллахтан білінгерлі уже бияқа регистрациялымыт вообще журнал бітіні көрдіққа 5 түгінші төтес үшчәкі кейі. Онтон бейі бұлданы бұл туақ бұлда. Үлбәхі лігер үкке ғарыңын түгінші көрдік кейіне пірәсіләді біт. Тоғыстыңдың сам әлбәқ бастан ұта өттік кейіне. Талы бедеріне сұстав. Әтілер әнді протестер білігін бұлданы тобықтыра өйдер жүн әлбәтілер. Оны эндопротезирование деген оңырғат тейді туынан кепсе қатты қыратык? Эндопротезирование деген вообще бұл середуэр сағаламыда бионы сұлладын сағалын ағады. Бионы сұлларға бір бастықылардан бұл Россияға Сиваш деген кеге Центральный институт травматологии ортопедии бейті оңырбыт эндопротезирован тұрғырар. Онтон боллана ол кеннеттенче Америкага сагылдар чалли. Онтон Германия, бух Франциянген. Ол онтон билигин улан көрдөккө Россияга эндопротезтери талап эдилиндей сустав турулдар, онтон таттар бар тети. Немецкий, американский, английский булар. Онтон бу тоқ сүйір оңу қырдың кей қайдақ сәретен өп қолары бітеминнері еқ қаптық арай қытанақ боларын чөл үшігей боларын күрдік. Тоқ әмел бітеминнер балдар дұ. Тәнді ондық бұл туғы қайыр бітеминден ондық кейі етәркі ғақ. Тән сағыр бұт кейі оңуға кебірер бұлдады. Олейін кальций нада, витамин D3, бұ кальцийын тоқар оңақар кейлергіні организмыңға ұсвай тоқтың күлдікіні. Олейін болуына основным хастақ жынырғы онан ұққынады. Еті тоқтар, артуростар основной причинелері әдер жынырғы травма кәнттен болар. Пост-травматический артуростен. Сүйектерін еңіңі өңіргестері, селгелері бұстан, онтон, сұлтан. Артурос болалдар. Онтон отта астақы диас жоннар кеннері. Тегі ғырықтан еңінтен сапусту үшше ғырықша әлбәқ. Ревматоидны артиритреті ревматиктар еңінге жылдар. Сағыр бұт жоннар кеннері плотны ғақытшан деформацияланар. Ол күлдік. Ата генетически ғанлық передайот сәңінген ұрықтыр еті ашылар ол ғоқ. Бейіғі манна түліпен кәлі Анатолий, Тарабыт Анатолий Николаевичка үтеу күннен істебет. Алло, үтеу күннен. Үтеу күннен. Кәтеген керіні көрі орыбын. Кәтеген барамын жығы. Онтан бұл Анатолий Николаевичтан бұл маттын әребін. Мен бұл ұлыған әкергенім 17-17 астақ, 15 суан рәттіғыр бұл Анатолий Николаевичка көтдіра бара жүріп бұл. Ол күнен барам бұл қастыданы тоқтырыған бара рәтті бұттаны көйен. Әбігі тұқта бақпа, әпірәсені көйен бар бата. Оны білген болғаны бұл өрі тұран қалла, оның болғаны мегі білген кергенім бұл әме бауыға ғытта көйен қамппат, оның бес ұстығы бөйрей бұғатын көрді біт. Оны бар бе білген бар ек бүтін сөрттекен жақы ұру, өкерек ұрытымы үкіте дұқасты барағы жамы өкерек бүкіп бүтіге барағы жамы бүттағаны тұқта тұғыны ұббаты мұмал көптігір ағыртын. Кейіні ке барар, ақампа кейіні тоқтығы дәрі жақ, оны нар тұға аналистының тұғы үшін бұға мүлт-мәттіқ кеніне түндірін елі үшіғаларын өн көдіге әмтіне әсігістағына. Оны білген қаждақ тұғы бұға, кейдіқ бітіне тұғымы бүйі тұған өкітін сөйіпті бүйі үддіған әрегдіні біттіғаны, оғанда оғаның үнінен әмтінен тақсы бұл жөнлігі үддіғаның сүйіғаны қамар бұған жүддіғаш өйді металлическай тұқтақ. Туғы ваддалары бет. Сүйектері, кеневоллары бұғын ұқтырында туға туыс өскен көйен туға көйен қамсаба болан ер. Білген ұға бұғық бұған болан ер. Мақтау бапырос көтейін. Вапши бұны бұл берет еққынады. Эндопротезка
показаниях рыхтары поликлиника там документун белемнен Минздравка, Минздрав улудите единый центр поддержки сопровождения един ядмиас игинен бар отделка документун бусталлар. Онно БК врачебная комиссия оглан подтверждение варамраннар очарка кирелдер. Ол очарап пыт билеген қолуыра тобокка бүгін күнінен 2-дігін жаттан таққа кейі тұрар. Тазы бедені ұстапқа болтырады кенші күрдік бұлақ. Ол жоннор жоу очарадынан кейлен эпиляциялен әлдер. Қолуыра сылға тобок эпиляциеті бейхі сүйіз күвота болар болдығаны. Бұл мұстан қалбыт жондар қаған кейлелері ұрықтырын кені ұған тенем барыр. Вот. Аны болдан эти вопрос этилди бетигер хоруйдур боллакка. Манна билигин келер нада тухок булбайт, инне дойдугутугар улускут балуй хатыгар көрдүрөн, если ырыхак дорубиета үчөй боллана аналихе барата тухтулакан тугах улар ийте хух хин нормальный ус боллана брастар комиссия оруннар ВК решениетінен әпірәсенінің тұлығын сөптіақтеніңдер заключение ғор докторына бірді кәлі қанады. Оның дағаны просто бәғат ұлан кәлден мұраңыз сразу әпірәсеніне бүттіген абақыт. Это единый центр сопровождения поддержки деңге оны очаракыт бар бұлықтақ. Если бі иқастады кәлі әдеу болықтын оны очаракқа құры бұттар бұлықтақ. Онтон білсен мұраңыз кенілер қасыз күнге жылға жа қайайға қанны күнге келер кетін әтен беректі ақтар. Оның білімдінен кәлі қынады. Ол үнінің кәлі қытыны бігі республиканскай балығы қайттақта егін көйен келдерін әпірәтілерге құстық. Барыта куватынан, барыта ойчарытынан бірін барар. Потому что куваты ғыт ағаяқ әпірәтілер кейелбек. Сөйпісім түліпің кәлі? Тағарабыт? Алло, істебін әе. Алло, істебіт? Бұл маңында маңық тені іппіттір. Мен ием плановай операция квотанан барықтағаты олғынан баран аналистері қоғам болын кемегер сатан бар батаға аны білеген атағын ғырыты бәрген олық сатан қамтар бат олығын аналистерін тұттыран ұстықтақ болы. Оны қайдақ ғынық қасөбі қамарғыр ғырақаттардақ кейіға әбәдір еға консультацияға сұрттары қасөпті одебіттір. Диагнаған остеопороз тазабедрінің суставов. Тогда пути двухтах было, тогда бедренный сустав все артроз тем было, тогда бедренных суставов. Инде было она обычно хильник двухка учаратнан биях республиканской балыга кельбит Джондортон. Где-то. Билигин, күндүз тәчилер бит, көрөчилер бит, реклама отохта бул, салгы, кепсетиях бит. Күндік өрәтшілер бейт, істәтшілер бейт, бәдінсі ақсын тақсар, чеген беріне көрі істелер оғыт, бейхан республикадағы 2 нөмірдәғ балыға суғыл көменің ұрыр кин травматология, ортопедия салатын себедесе Анатолий Николаевич комиссаров бейхан. Үлжітті ұрыр, ол күрдік бейге бопрос манна ұйып бұттар әді, оны салғы қадем. Бұл анализ құған болын кемегер хатан кәлбәтіқ жұннұр, оны білеген ғырыты бергәбіт, оны қайдақ кіна бұты идеябіттер, әйеға консультацияға сұрттыра бұтты ойды. Сәпонтан туақ тен, түбеген бүйдіне әуі проскәппет тәбі күрдігіті, әлбәқ кеге құлығыру оң кеғеттен, әтті кеғеті анализтар құған болын қалалар, әнегінен метод тен үрі туақтар әпіреселінер ұшырыттыра сығарьян берер. Ол сығарьян берді ғана кенілер основном туғынан поликлиникалары тиеннер, если анализа қоған туға құттығанын қолығыр мәлтіқ болу, құттығанын әмтінер, почката мәлтіқ болу, почкатын әмтінер. Ол кәніттен дұрубеті көнне оны анализа жөй болылағына, ол анализтарын отырымаран әпәті ол туғыттан поликлиникатыттан ВК решениетін ұлан единый центр сопровождения поддержки дейін. Очарата бар сереге тиен, бұл мен туғым анализым жөй болыла, мен керекте ағатым, оны сығарып пұттыра, мейін үйтің дейін. Опять оны мекелен республиканскай балыға көндір өқтәқ. Оны жөй болылағына, анализы жөй болылағына келдерін көрі өқпет, операсиялы өқпет. Сөп, түліпен келді? Алло, істебіт? Алло. Алло, істебіт. Алло, хиллерді? Хиллер. Өте өкінінен? Ойбан тұрантайып.
Азоли Клайшка, как и там, бастрыдна. Бо хюддях сложной ванна бо... Кинатагана мухогура джоннер Ахсанра нахаль бэвиттэнэ шивэстэн. Мы сами ахпар травматология балаганятан тупсарага да шуиш кота дэм бычикай пылади. Хиды балаганятан тупсарага ханнык этилер депутаттэртлэртэн кирбиттэрэй. Ванна эти травматология адделенеты кэнгэтэрге ханны балаганялар балар. Икиэнэ. Мы сами ахпар бу бариэддар харэл эльбэхтэрэ биттэрэ. Улуустан зекиэдэ атакас гэджер кэгэнгэс кадашшуган агалаларын хайырларын төрөт устуктарынан манны кэфи хийдэ шөпкэ айтэ болда. Үгэш травмат атагана мохогур бу кэ бу куаракэ кэрэлэгэр балаганятын бартын улуускан орам баран куаракка кэллвап болады тилдэрэ хабар айтэ болда. Энэ хэна атхайдагай онда бу ютаасыгэ тэбэн. Тохтами баттахай, бу передачаган Аллах Маганский дин кихи барача. О кихи передачатын бян кеккасы гаранын таранат ол имеш, жой болон шептах. Яна. Сөп, мақтал. Мақтал, ага. Вообще, бу туах, элбэх кихи туах турбалла, уачарак катураллар. Эти валлана бихиха холовра биястыгын четвесюстюдан алта кихи. Икки тыгынчы халтан хуруллан келбит боллагана. Вообще учокка турбатах бу бигиттен сылайы туакка бараллар. Федеральный клиникаларга. Новосибирскайга, Москвага, Санкт-Петербурга, Барнаулга, барар жондору. Ол испеке кирбек халлар. Одну барар жондор вообще бу бие сылыгер. Икки тыгынчы күйсетті он тюетки барбыт. Бесылыгер. Бу республикаттан тақсондар атын хеткеп переселіне. Ол жон барадынар онда переселіне келелдер. Олар бұлла бұл 5-тігінші түйесі сүйелдіңті кейі егер кейбек ағалдыр. Вот. Оны бұлла банна итеден қайдағары кубутаны түргететтер сұлттан туғы көйка бұтын ең ұлла апынар бұттыры бұлла деп. Тоғы бөбет көйкаттан отут күм бұттыры. Білігін бұлла ана тоғы реабилитационный отделение дейіне ағары хүджі күннерге оннук ол реабилитационный койкалар ахылыннахтарына биге холовра кихине түргеннек эпрясилен бастыкы неделетин отделенияга эпрясивет репрясилявет брас бейтек ол кихитин көрөн истен хин состояниятын чөлүгөр хин түхөр бахты түхөн маран оннук өрүк тагы реабилитационный отделения отчону биге койкавут оборота түргетен хин элбехос эпрессияны хылгыңыру дебет. Қолғыру ұлан көрдіққа бұл 2-тығынша 15 ұлла қылы эндопротестары барыдын фонд састар хаваны чейі соңыттырылар. Оны бары имбелейке тақсалылар еді дейін. Ол кенеттен фонд састар хаваны кенлерге қатшы төлі әнің оттырыр. Иті кемдерге бейі сұлға 500 үйін эпрессияны ұрға жүріп бұд. Онтын боланы бұл 15 ұллақтың фонд састар хаваны еді жарығын тоқтатан, инвалидтерге кетті финансированиетін тоқтатан, тоқ бар куотаны барытын министравка бербеттері, министерстве олан әді дейінай центр ахаммаран, онны жону очараттатан онтын келдер әлдер. Куоталара тоқтан әме тоқтур бұғылақ. Омыстан, онны федеральны еген финансированиеттан. Олеген Ақсанаға яң келін 300 инин 300 биоон энди протезл гаң робот. Эсе улабыт истебит тюльпен улабыт. Өтө күннен. Өтө күннен. Үйдегин истебит. Алло, бу яхабиттан Атониқашка мақталла кеже эриенеребин семена баяниқаш семен икадақпын иккеннен эн баян туда кабана ол бутун. Белеген эти балыкка куска үлевер хамнаспар барка толору деген онда икки баха төрүспер төлүбүн онда эти мете эпрессинг эттенде битар сени шиддиг акына дебит эти орууда кентер ген терянер гит хамен аллага бит онан же мөнүле үлеттергер баргыттар шиддик ситилери багарыбын. Мақтау Валерий Николаевич. Өссі істәтші біт көрі өтші бітерен кәлі? Алло, алло, істі біт? Ихілдерді. Ихілдер.
Здравствуйте. Вот та черкеотте хочена ревин кине эндопротезировано коленных суставов ортурохтагата. Оно марка коронавирус полентенен брахтавута. Онна билигин кинене ингрекатин септо онна анализин бартен хаттан туттарар до марка бартен туттар буда. Онна эпитехатто. Конечно, это окутеленный дюйм, меткене сурианен бейтта сыйлдан. Икейн побоем, кален кирехтях кейт коронавирустан салтан карантинга баран халаммыт. Кейтбекке халбата, билим боллан ол бала эт уақтан, кулын тутарттан. Күн жыл аста, элбек аналистары барта елгеддилер, онан санаттан туттарынады. Опса, обычно эти перешиннен когда какой-то офсайн аналитики нет, бары тебе химиялар, он тут кунтен талстахтарна уже солталар сидер. Берем была на ковид аналитика баллар, олар вообще неделя и не нервулух тахтар суроктар. Куттага была на бирс, ой, куттага когда дона фгдс результата бирей баллар, узи тамрдарин узи он туда ус иенан тоже сурога аханхалар. Он баратан хаттан бары ханада. Аны кирер боллахатына эти билген единый центр сопровождения поддержки деньги эриен. Бу мен кулын тутарга калемми кирехтях кехе, кэян кирбек халбатым он очараппын. Сергутын дедахатына эгенни билген ыгыраннар, билемнэннар гитахтарыннады. Бу WhatsApp тыгыр сурьена италлар атағым улахан тарбаға косточкала гонтум атақтанғын кетерге мэгэддир. Оно састах кех операциялан көмелі хоғытту дейін италлар. То есть не рылах дюнор эльбахтерите вальгусная деформация первого пальца ден, я видел мог ту на халюс вальгус тенатулар. Оле переси би яка сулга, ал тон се тон ки не переси живит. Оле ми кувота нан бары переси, ми тох ари сложная от категория кирер. Ищеринен уон стопатан уон тох тох Канада, он на тимиринен пластинкаларан туттары Канада, тугун то баста катарбан о умага юмит тарбан оно тун кендире ханада кайс хатун кендире мири ханада а чого на бужон дорутан эпилясилнен бараннар гиете икей курдук тунан хиллар фиксатор дах гипилях окен тан устан бараннар тали билдати та сулан арнан уже спокойно чоллер готуеллер. Эриен келилер. Алло. Истебит, алло. Алло, мен банк кенеге тарғаны бөл. Туақа, онда осы ақсыңе жүрбет өлдер тонспын әпіреселеп бізім. Ондайын балағына, ол әпіреселеметін балағына білген кебірім нағаты үзірді. Оны көрдер әрің күдабын дағы қарыны вирус болан көйен баран көрдер бәкі үзірді. Ондан білі әдебилитация ке яқтақтың ұрымын ол жүркін қарын әбілі карантин болан қалыста. Оны қайдақтың әбін қанды көрдер өбінде. Мақтал? Это вообще эндопротез тобуккене металл-полимерный протез. Улин это беремете астана хорохчонкененник тыгачча кайыр балаганнага үктеннектерине. Это пластик, онна темир оқсулу туттан болар, бейбетер оқсулдан. Связка ген, кратык связкалары ген мелтен қалылықтарына, очуына қайдағыра қалыграбы күттік болан тақсыр. Улаққандығы жевап болдағына тұнт кеге бандаж, брейс, кетем маран хырттағына хин тоқтур. Улаққандық наға өтжеват. Вот. Өстерен келділер, ұлық төліпемет тұғырды тұғыр. Алло, істебет. Бұ республика олысына далар сей комиссарап, тәнне кетеміне ұяға кеге барта сүйе көрілді болбудан наға күйілар. Оны Месников кен кеге тоқтырды. Олық тіркетіген алақ әмтірінен бұл фальгуғданы, еті ол астеопороз бұл бедріне даны әмте қағып келді. Оны бейге республика бұттығы көммады еті ғырғыр. Антон, де, конечно, еті передачылар мені ме ғырғыр көрәтшіпін. Тәме ғана бар ұштуықтен. Еті халюс вальгустен деформацияланар, ұстапа бастығы тарбақ. Тере баран қаламмарын уоқ үйінен бейті деформацияланан қалбыдың ұны. Ағай құнуынан де кем әмтен тұтан тағарырын, тем более таблетканың әмтенерін мен қайдағырауынық дейін ауаппына. Әпіресе елән көндірдіққы
отчоны бирде туга тугун он кайсыкта көннөгөнө отчоны кий нормально хамар биомеханика движений ден барынне стопатагында барата туга чөлгөт жок так плоскоступие болгон хавалдар онно ол плоскоступиетин эмтен көндүрүн бирде качан хамарлар атак таблеткадан вообще никим даны көйөнүм тебет онно ол тугара ханы керек методикаларынан эмтиителдерин мен көрөдө адаликпин билбедим кваталаакпын оларын очаратым 3 жылынан келе дейдилер онун платный барду дебиттер ото платный прячелери бии бул аспыт жылга оңортулуу жылыппыт эн туокпулу квота окуулар аспыт жылга бии эндопротестери 300 эндопротези оңорбуппут 104 тобук кийине 106 бедрин сустав күндүз тачилер бит көрөчүлөр бит биги бирибит битерен мнот иең келле бияка республикадагы кис номерде балыга суал көмөн оңорор кийин травматология ортопедия салатын